Dari dalam hadza kitabun dalun ala ahkamis shalah. Ini kitab yang menunjuki di atas beberapa hukum sembahyang. Ya, mana? Kah? Jadi penyata hukum sembahyang. Hukum sembahyang kiban paukulam kasubuti kauni shalawatil mafrudati khamsan. Seperti sebut keadaan sembahyang yang wajibnya 5 boh. Ya, lagi kan as-salawatil mafrudah dalam tu. Nah, 5 boh wate yang wajib oleh Allah. Ya, mana? Kah? Menanci berdasarkan dalam hadis Nabi. Kemudian wa furidatus sholatu lailatal isra. Jadi sembahyangnya wajib nak ke bak malam Isra. Bak malam Isra Mi'raj. Qablal hijrah sebelum hijrah Nabi bisa natin dengan 1 tahun. Ya, miakan ki dengan 6 bulan. Jadi Nabi sebelum melakukan hijrah daripada Nanggro Mekah menuju Nanggro Madinah, yang situn golong berangkat Madinah, maka Nabi diperintahkan untuk wajib sembahyang 5 boh teh. Ya. Jadi perintah sembahyang yang ke situn segolamnya wajib benar Nabi teh. Ya, di malam Isra Mi'raj. Ya, ya kan ki 6 bulan segolam berangkat Madinah. Ya, benar. Kan Jadi bak malamnya yang wajib. Sita keju wahya dan bermula dianya solat. Lughatan secara bahasa itu ad-du'a, itu doa. Jadi kan yang geken sembahyang pada bahasanya doa. Ya, solahnya doa. Secara pengertian etimologi ataupun secara bahasa. Ya, iaitu doa. Ada pakai pergi doa. Hai doa sih. Karena dalam sembahyang iaitu doa-doa yang kita baca. Yang ini secara bahasanya ad-du'a di doa. Cuman pengertian yang dia perlihatkan secara bahasa pesit wa syara'an. Dan bermula dianya solat secara syariat, artinya secara istilah syar'i. Kama qala Ar-Rafi'i, sebagaimana yang telah berkata oleh Imam Ar-Rafi'i, aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri muhtatamatun bitaslim. Ini adalah pengertian solat secara istilah syariat. Keban secara istilah syariat, nakeh aqwalun, beberapa perkataan, wa af'alun, dan beberapa perbuatan, muftatahatun bitakbiri, yang diawali dengan takbir, yaitu takbiratul ihram. Dan muhtatamatun bitaslim, yang diakhiri dengan salam. Itu pengertian salat secara istilah syariat. Jadi pengertian salat secara istilah syariat. Jadi laginya beberapa perkataan dan beberapa perbuatan yang dimulai dengan takbir dan disudahi dengan salam. Maka mengenai urun tayang, dia tahu gampang dek. Jika kita ditanyai orang apa pengertian solat, maka itu kata tak boleh dah. Baik tengok kalau tabut padi-padi trip kiban yang geken sembahyang. Nyampe anak tu pegah ni kalau. Nampak? Kiban pengertian sembahyang secara bahasa doa. Secara istilah syariat adalah aqwalun wa af'alun, bukan? Aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri wa muhtatamatun bitaslim. Jadi beberapa perkataan dan perbuatan yang diawali dengan takbiratul ihram dan disudahi dengan salam. Ini adalah pengertian daripada solat. Man ada fikir tanya, lam sembahyang aqwalun, perkataan lam solat. Yaitu rukun qauli, lagi takbiratul ihram, suratul Fatihah, baca tasyahud akhir, baca selawat pada tasyahud akhir, salam yang pertama. Apalagi yang sunat-sunat. Kobjai, baik sunat apaan tu? Sunat hay'ah, nyan aqwal. Kemudian af'alun, beberapa perbuatan, yaitu rukun fi'li, berdiri betul, ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, duduk tasyahud akhir. Nyan adalah rukun fi'li. Menajib perbuatan-perbuatan yang sunnah, baik itu sunat apaan ataupun sunat hay'ah. Maka bisa diambil kesimpulan adalah mengenai orang tanya yang bak tanya iban yang pengertian solat, maka itu jitabi 2 buah pengertian. Pengertian secara bahasa yang geken solat adalah doa, dan pengertian secara istilah syariat yang geken solat adalah beberapa perkataan dan perbuatan yang dimulai
ataupun diawali dengan takbiratul ihram, disudahi dengan salam. Ya, menan. Kah. Kemudian bisyaraita betul dengan beberapa syarat. Ya, diawali dengan takbiratul ihram, disudahi dengan salam, bisyaraita dengan ada syarat tertentu. Ya, maka itu syarat sembahyang kan. Nampak kan? Ya. Kemudian as-salatul mafrudatu wa fi ba'di nusakhi as-salawatul mafrudatu khamsun. Bermula salat yang diwajibkan, menyebab sebahagian karangan as-salawatul mafrudah. Apa anjib? Cuma ibarat je beda dengan salawat mafrudatu yang difardukan. Itu 5. Ya, jadi sembahyang surah si malam yang wajib oleh Allah kepada kita nyucu limang boh saja. Ya, 5 boh fi kulli yaumin wa lailatin, pada titip haur dan titip malam. Jadi siang dan malam cuma 5 boh saja. Ya, menan. Kah? Menan pegai dalamnya ba qauluhu khamsun jikalan walau takdiran, walaupun ada ianya surah si malam 5 boh secara takdir. Gimana secara takdir? Kan secara nyata. Secara nyata ini kan surah si malam kali 5 boh subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. 1 hari, 1 malam perputaran matahari 24 saat, 24 jam. Tapi nanti 5 boh watenya secara takdir. Gimana secara takdir 4 ukur sini? Secara takdir lagi surah untuk bak masa fasyamilah, maka melengkapilah ayyamut salasah min ayyamid dajjal. Hari-hari yang 3 daripada hari-hari dajjal. Fa innahu yakhruju fi akhir dunia. Maka sungguhnya dajjal itu keluar ianya dajjal pada akhir dunia. Wa yamkuthu arba'ina yauman, dan menetap ianya dajjal akan 40 hari. Yang kena rupanya sehingga beda di saat dajjal keluar kena udunya, jino lepat wallahu alam ile. Yang intinya di saat dia keluar nanti, maka dajjal itu hidup di dunia ini 40 hari. 40 hari. 40 rotok udip dalam dunia yang dajjal. Hana lebih ni bak 40 hurau. Hurau yang terakhir iaitu gepoh oleh Nabi Isa AS. Kah? Jadi 40 hurau yang cik kala yang dalam. Ya, maka leh hurau yang je masalah. Leh hurau yang je masalah. Yang lain saban. Jadi leh hurau yang je masalah kepegai ini al yaumul awalu kasanatin. Bermula hari pertama dajjal sama seperti 1 tahun. Urau dajjal pertama sama seperti 1 tahun. Si urau si malam lagi 1 tahun. 1 tahun ni leher tu 65 urau. Manalah lebih kurang leh. Kah? Sebab yang ada yang lengkap. Ada? Kale. Leher 1 tahun dalam dunia. Kale. Leher tu 65 urau lebih kurang. Kah? Rupanya urau pertama dajjal yang kelagian berarti. Si urau si malam perputaran matahari ni lagi 1 tahun katanya. Nyandum terik berarti. Jadi 6 bulan malam ke 6 bulan urau. Semayang, 5 boh teh kan. Semayang tetap giyu terkedi ni. Giyu terkedi berarti. Berarti surau semalam tetap 5 boh teh 24 jam. Yang najim agak mudah tu. Ya, yang titun apa? Titun surau semalam. Titun iputar mata urau berarti surau semalam tu guys. Surau semalam lagi titun. Yang tahun dajjal hari yang pertama. Berarti turn daji hari pertama dajjal yang lagi surau semalam yang titun. Titun lagi surau semalam. Gimana kan? Surau semalamnya bagaikan 1 tahun. Titun trek dadat. Putar mata tu kotek di. Ha, dan sembahyang tengok kalau 5 boh tetok titunnya. Tetap sembahyang tengok payah tak terkedi di. Ya, terkedi di tu nan. Ijab mata urang nan. Ka sembahyang le. Tu ada sembahyang lehu, halang ka asa, halang ka maghrib, ka isya. Tapi urau mentang. Ataupun tu kejadian pu malam tu tengok. Sebab tu 6 bulan malam, 6 bulan urau boleh jadi. Pokoknya titun lagi si urau semalam lagi titun. Yang sembahyang tanya tetap giyu terkedi. Baik tu yang sembahyang titunnya 5 boh teh kan. Ya, tetap giyu terkedi. Ya, puasa menanci faham surau ni puasa ke. Ya, puasa tu terkedi di nyo ka buka. Tu nyo ka insyaallah. Padahal urau tepi-tepi. Adapun malam tepi. Tergantung ke bang kejadian tu. Kejadian tengok urau ataupun malam. Karena urau 6 bulan ke malam 6 bulan tu. Kah? Yang titun lagi bagaikan satu hari bagaikan 1 tahun. Yang hari pertama dajjal. Hari yang kedua gimana? Ya, kah? Okai belum.
Wasani ka syahrin, bermula hari yang kedua sama seperti 1 bulan. Yang agak bacut, agak apa kan? Agak cepat bacut. Hurau yang kedua tijak mata hurau lagi 1 bulan. Lagi leh pelu hurau tanya biasa. Yang gitu gede situ men. Wasalisu ka Jumaatin, bermula hurau yang kelih sama seperti hurau Jumaat, 3 Jumaat, 3 minggu ya surat ni. Jadi hurau yang kelih lagi 3 Jumaat, lagi 7 hurau ni. Yang agak cepat bacut tu. Kemudian halam wa baqiyal ayyam ka ayyamikum hadhihi fasalati sahabatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan maka bermula pertinggalan hari sama seperti hari-hari kamu sekalian. Jadi hurau selanjutnya hurau ke-5 sampai 40 hurau, nyan lagi hurau biasa artinya 20 saah. Ya, menan. Kah? Maka bertanya oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, lima dzukira dzalika faqalu al-yaumul ladzi kasanah yakfina fihi salatu yaumin. Qala la, la aqdir. Wa lahu qaddarahu. Ya, jadi kan tiura ti malam ni mong boh wahai Rasulullah, pujik giyu tekedi beti. Bentuk tidurnya limang boh hotel semayang tagai. Kan, pujik giyu tekedi. Menancir baik itu bab masalah puasa. Ya, dan pertinggalan ibadat-ibadat yang berwaktu yang lain dan selain ibadat-ibadat yang lain. Nyan mandum-mandum. Mandum-mandum giyu tekedi. Ya. Ke mana? Nyan daji berarti ji udip dalam donya nyo padit cuman padit urah 40 hurau saja. 40 hurau berarti hurau pertama lagi tidun, hurau kedua lagi 1 bulan, hurau yang kelih lagi 3 Jumaat, hurau yang keempat sampai 40 lagi biasa. Berarti padit tidun, 1 bulan tambah 3 Jumaat, yang lain lagi biasa. Kira-kira tidun padit bulan. Yang mana lah? Dia hanate udip daji dalam donya. Tapi kerusakan yang dibuat olehnya cukup dahsyat. Ya, yang daji. Ya, hari-hari dajjal yang hek tu tengok, yang cukup berat tu, ya, terpengaruh untuk membinasakan iman-iman orang yang kamu iman. Mudah-mudahan kita selamat daripada dajjal, maka kita tak baca bertapai, ya, ataupun sering tak baca surat Al-Kahfi dan bertapai 10 ayat yang pertama, 10 yang akhir. Karena ada riwayat so yang hafai 10 yang awal surat Al-Kahfi, dan riwayat lain 10 yang akhir. Maka terpelihara ia daripada fitnah dajjal. Ya, mana. Kemudian yajibu kullun minha bi awalil waqti wujuban muwasi'an ila ayyabqa minal waqti ma yas'uha fayadiqu hina idzin. Wajiblah titip daripadanya sembahyang yang 5 waktu bunuh dengan awal-awal waktu, akan sebagai wajib yang meluasi hingga bahawa kekai daripada waktu oleh sebuah barang yang dipulat ianya barang akannya sembahyang. Fayadiqu hina idzin, maka sempit ianya pada ketika itu. 3 wajiblah titip daripadanya sembahyang 5 waktu dengan awal-awal waktu, akan sebagai wajib yang meluasi hingga bahawa kekai daripada waktu oleh sebuah barang yang diluasi ianya barang akannya solat. Fayadiqu, maka sempit ia waktu pada ketika itu. Jadi wajib sembahyang 5 waktunya adalah wajib dengan awal waktu. Ya, wajib dengan awal waktu. Walaupun wajib dengan awal waktu, tapi wajib yang muasa, wajib yang meluasi. Artinya kewajiban ni kan menani tamang waktu wajib apa boleh ju. Mulai wajib ji, mulai tamang waktu. Kemudian muasanya meluasi hingga bahawa kekai daripada waktu oleh sahabat orang mengiai pulat yang pernah akan solat. Ukuran let tak semayang, yang ukurannya berarti kewajiban untuk tak pubut semayang. Seandainya katanya waktu zuhur contoh. Waktu zuhur itamang poh setengah sa 40, poh 12 40 contoh. Habis iaitu poh put kah? Itanya let semayang ukuran 5 minit usaha semayang lehunya. Hana tak semayang bak awal waktu gazan hana semayang. Tak rencana tak nak semayang gede bak ki. Ukuran leh tak semayang katanya yazan natha. Artinya itamang waktu asar. Je lagi kan? Jawabannya je. Faham kan? Karena kewajiban solat sembahyang 5 waktunya adalah kewajiban di awal waktu betul, tapi wujuban muwasi'an ila ayyabqa minal waqti ma yas'uha fayadiqu hina idzin. Jadi je nak apa? Yang penting pi benar cita-cita lah mati untuk pubut sembahyang. Karena sira orang setengah kerja ulang, kagazan lehu, habis baca tetek ke semula padi ataupun ke koh padi ataupun ke peglih hatang. Gepeglih lampuh, gepeglihnya, gepeglih je. Cita-cita nah koknya lah mati nak pubut semayang tu si ada apa, poleh apa setengah apa terserah.
Inti je higoknya ne pubut sembahyang dalam wate. Nyan bagi urang nyan hana dosa. Nampak? Hana dosa karena kewajiban sembahyangnya kewajiban muwasi'an gua. Kewajiban yang meluasi waktu hingga berkekai ukuran habis tak pubut sembahyang tanya. Ya, maka itanya be ragu tu ataupun be sampai gara-garanya itanya hantatem pubut sembahyang. Kebanyakan sembahyang maghrib urang. Itu urang sembahyang maghrib telat gua bacut di lampuh atau telat gua bak kanduri, telat gua yang tak lintu, yang tak ada baru. Nyan sering katanya urang hang getem sembahyang le ju. Ya, hang getem sembahyang le ge anggap pakai ge fikir yang kabeh wate. Padahal habis wate maghrib pendapat kuat sampai tamang wate Isya. Maka itanya mentang je selama gala mitamang wate sembahyang Isya mentang je tak sembahyang maghrib. Kambat? Ya, menanci leho. Ya, contoh jino menyebab katanya Aceh ino. Setengah put kan cukup luah wate mentang. Setengah putnya mentang na leho. Karena asar jino poh put. Sekalipun minit tu 5 minit tu je kara poh put nya mentang je tak sembahyang asal cukup luah wate. Maka pasai le katanya untuk tak sembahyang. Pasai. Alasan telat wa kerja, alasan telat wa kantu, telatnya telat je. Putar yang jika alasan. Padahal wate sembahyangnya wujuban muwasi'an. Kewajiban yang meluasi. Kan menan azan wajib sembahyang laju kan. Faham kan? Maka baik tinggal sembahyang. Baik tinggal sembahyang. Baik dah fikir tanya tu nya hana tak sembahyang laju berarti nya tu hanjit le sembahyang baik mana. Jadi nya pemahamannya payah tak puas nya. Karena bak sebahagian masyarakat yang menganggap bersembahyang laju menyontek ke hana wajib le ke hana payah hanjit sembahyang le. Je sembahyang leho punya jino karak poh apa mentang je sembahyang leho jino. Karena zuhur asar jino poh sekitar poh apa. Jadi mentang dilikatnya mentang je tak sembahyang. Ada nama habis kita sembahyang kita meng watai lain. Nyan mentang gekira katanya hana berdosa dengan Allah Taala. Jelas yang begat dah. Ya mana. Kemudian al-zuhru yang pertama sembahyang leho yang payah takalan. Kiban surah sembahyang leho. Al-zuhru tah teman limang bah wate sembahyang yang wajib oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama zuhur artinya salatuhu salatnya zuhur. Qala Nawawi. Sudah gua apa? Gaduh pegahan tengok. Beraju. Qala Nawawi berkatalah Imam Nawawi, sumiyat bidzalika, dinamakan akan dinamakan akan ya salat dengan demikian zuhur pakan. Li'annaha zahiratun wasatan nahar. Karena sesungguhnya salat zuhur itu zahir ia, nampak ia pada pertengahan hari. Jadi menurut Imam Nawawi, gepenan sembahyang zuhurnya, gepenan sembahyang zuhur dikarenakan tapubut sembahyang luhurnya adalah bak wate tengah cat urau. Hai tengah urau. Tengah iaitu terang urau. Ya, tengah iaitu wasatan nahar. Di tengah-tengah hari. Maka gepenan tu sembahyang zuhur. Cocok kan? Hai lahi bak tengah urau. Ya, maka kentuk sembahyang zuhur. Pajan mulai wate sembahyang zuhur wa awwalu waqtiha zawalun ay mailu syamsi an wasatis samai la binadri li nafsil amri bal lima yadharu lana wa yu'rafu dzalikal mailu bi tahawulil dhilli ila jihatil masyriqi ba'da tanahi qasrihi alladhi huwa ghayatu irtifa'i syamsi. Jadi masalah awal waktu zuhur sikalan bermula awal-awal waktunya solat zuhur itu zawalun, zawalus syamsi, artinya mailus syamsi, tergelincir matahari. Ya, an wasati samai, daripada pertengahan langit. Ya, jadi awal masuk waktu zuhur mulai tergelincir mata urau. Makna tergelincir mata urau ini gimana? Mesira mata urau artinya mata urau kas lebih singit gede maghrib. Ya. Jadi bayang-bayang ji ka lebih kena masyrik. Kan dengan tilik bagi diri urusan. Ya bagi urusan panena condong-condong mata urau. Bal akan tapi bagi barang yang lahir ianya barang bagi kita. Jadi bak pandangan kita nyo. Ya yang lahir bak kita nyo berarti bayang-bayang mata urau ka tergelincir, makna tergelincir ka lebih berat ke deh masyrik. Kan maghrib, arah baratnya surah tanya nyo. Kah? Jadi sedangkan bayang-bayang jika mulai ke deh berat utimu. Kabat? Nya menyamana berarti kaitamang awal-awal masuk waktu zuhur. Makanya menyurun zaman hanajum. Ya, jadi cara gekalan sembahyang leho getebi ulua. Getebi ulua gekalan ju bayang-bayangan. Menya bayang-bayang iaitu ka berat ke deh utimu. Surah Al-Hino di Aceh.
Artinya kata gelincir matahari kalau lebih berat ke di barat, maka kau semayang dulu je. Semayang dulu. Termasuk habis hotel ubud-ubud ni, MN di dia menasah. MN ya putu cici macam-macam tu. Yang terus orang tayang dia, hai, jika kalian saya mata urah ka. Kalian oleh pergi giwat dia home. Padahal kalian kerau juga. Kak kedih, kau berat kedih. Semayang. Jadi intinya dengan kalian mata awalu waktiha zawalus syamsi. Jadi tergelincir matahari, jadi nyan kaitamang wate zuhur. Teman wayu arafu zalikal mailu, dan dikenalkan akan demikian condong ataupun tergelincir buno bitahawuli dhilli ila jihatil masyriq, dengan berpaling bayang-bayang kepada arah timur. Sesudah berpenghabisan pendeknya bayang-bayang, bayang aladhi dianya sehabis-habis terangkat matahari. Jadi tanda awal masuk zuhur dengan cara tergelincir matahari ke pegah buno kepada pihak maghrib, artinya dengan berpindah bayang-bayang kepada arah timur. Pajan berpindah bayang-bayang ke arah timur sesudah berpenghabisan pendeknya bayang aladhi dianya itu sehabis-habis terangkat matahari. Wate cot tak matahari kan bayang ke habis kan. Kemudian di saat itu matahari ijak belah barat, maka baru nampaklah bayang-bayang ke belah arah masyrik ataupun arah timur. Yang kehinan. Yang dengan takalan tatanda pati berpaling bayang kepada arah tanda condong matahari, artinya berpaling arah bayang kepada arah timur. Teman akhir waktu zuhur wa akhiruhu, artinya waktu zuhri, dan bermula akhirnya waktu zuhur idza sara dhillu kulli syai'in, apabila jadilah bayang tiap-tiap sesuatu, mislahu itu misilnya sesuatu. Kapan? Ba'da, artinya hal keadaan sesudah, artinya selain bayang-bayang zawal. Selain bayang-bayang zawal. Jadi akhir waktu zuhur jadi bayang-bayang itu misil sesuatu. Masa getahnya na tungkat timete. Nyan akhir tanda wakil waktu zuhur bayang-bayang mono yang ke arah utimu nyan bermisilnya. Jadi benar bayang ukuran timete aja. Hanaruh bayang zawal. Bayang zawal, bayang tergelincir yang ada ponnya nasi, ada bacutnya. Karena berarti ukuran bayang bayang-bayang yang umpama misil benda sesuatu yang berarti kaki waktu zuhur. Apa kan? Kaki waktu zuhur. Mau faham tu? Maksudnya tanya nak tungkat sekret semete. Awal waktu berarti bayang tungkat buno ke arah timur. Bacut. Ya, yang ke awal waktu. Ti geken dengan zawali syamsi. Akhir waktu nyan tikret tungkat nyan bayang ni kasan tu. Nya tergedi tapu tungkat puno kasan tu dengan bayang puno. Berarti matahari kalau lebih berat ke dia barat juju kan. Sehingga bayang kan panjang juju. Maka panjang bayangnya misil benda sesuatu yang berarti ka akhir waktu tu. Mengenai tungkat semete ti bayang waktu tersipak kasih semete ji. Teman kebaya kembayang wadzillu lughatan sitru. Yang geken bayang bermula bayang secara bahasa itu tutupan. Kan tutupan, takulu, kau kata, ana fi dhilli fulanin, bermula aku itu sabit pada bayang-bayang si fulan, artinya pada tutupannya si fulan. Walaysa dhillu adama syamsi, dan tiadalah bayang itu tiada matahari. Jadi kan makna bayang-bayangnya itu hana matahari kan. Kanyan surah itu. Kama qad yutawahamu, sebagaimana barang yang terkadang-kadang diwahamkan orang akan dianya. Jadi ketika bayang-bayang kan hana matahari. Pocit bal akan tapi huwa bahkan bermula dianya bayang-bayang itu amrun wujudiyun, itu amrun wujudiyan. Yakhluquhullahu taala, ia mencipta akannya bayang-bayang oleh Allah linaf'il badani wa ghairih, untuk menjadi manfaat badan katanya dan selainnya badan. Jadi bayang-bayangnya manfaat bagi badan dan selainnya manfaat badan. Kiban manfaat badan pai dalam nak pegat kan artinya bidaf'i alimil hurri anhu, untuk tertolak kesakitan panas daripadanya, daripada badan. Jadi dengan bayang-bayang sehingga katanya hantu tadang lantari urau. Bayang-bayang ataupun tajak ayub bayi relu-relui. Sehingga badan katanya han kenang sakit, han pudih, han suum.
dan lain-lain sebagai ji. Yan banjara. Ka sabah hotel tu wal asru, dan yang kedua wate bukan sembahyang asar. Buno na limong boh sembahyang asar jikalan. Artinya salatuha sembahyangnya solatnya asar. Wa sumiyat dinamakan akan dianya solat dengan demikian asar pakan karena muasiratiha terjadinya solat pada waktu ghurub, pada waktu terbenam matahari. Maka gekentu iaitu asar. Low battery. Ya. Please charge. Muasarahnya solat pada waktu ghurub, waktu terbenam. Wa awalu waktiha, dan bermula awal waktunya solat asar itu ziyadah, itu lebih di atas bayang-bayang misil. Buminya puno akhir waktu zuhur kan bayang-bayang ke satu misil. Punya lebih bayang-bayang yang daripada satu misil benda sesuatu, makanya kaitamong awal waktu asar. Maksud tungkat nasi mete. Waktu tak pudu waktu tak sipak bayang, ka lebih si mete baju, berarti ka awal waktu asar. Ya benar. Walil asri, ya, dan sabit bagi asar khamsatu auqatin itu 5 buah waktu. Jadi bagi asarnya na 5 buah waktu bagi sembahyang asarnya. Kiban 5 buah waktu bagi sembahyang asar. Yang pertama waktu fadilah. Ya, waktu fadilah. Jadi sembahyang asarnya na waktu fadilah. Low battery. Tema waktu fadilah wahwa fi'luha awalal waktu, dan bermula dianya waktu fadilah itu memperbuatnya solat pada awal-awal waktu. Menan itamang awal waktu, mia surah katanya menan li azan, li ikamat langsung sembahyang laju. Nya ni tanya merompak waktu fadilah waktu asar. Atau mia bak surah katanya kalian bayang-bayang menan bayang-bayang lebih daripada benda satu misil, nya ni tanya tak sembahyang laju, itu dapat waktu fadilah. Nampak ya? Ya, dapat waktu fadilah. Wasani, dan waktu yang kedua, bermula yang kedua, waktu ikhtiar, waktu kepilihan. Wa asyarahu biqaulihi, dan isyarah yang musannif baginya waktu ikhtiar dengan kata musannif pun. Wa akhiru, dan bermula akhirnya salat asar fil ikhtiar pada waktu ikhtiar ila dhillil mislaini. Itu sabit kepada bayang dua misil. Please charge. Yang akhir waktu kepilihan. Yang waktu yang kedua. Kiban bayang 2 misil, artinya bayang-bayang muno kalage 2 boh misil benda sesuatu. Menyana tungkat si mete, bayang-bayang berarti ke 2 mete. 2 boh misil berarti. Berarti mata urang kan berat hak gede kan? Jadi ke 2 kali berarti 2 kali bayang benda. Ya, menan. Sekun dengan yaitu akhir waktu ikhtiar. Ya ila dhilil mislaini, kepada bayang 2 misil. Wasalisu waktu yang kelih waktu asar waktu jawaz, waktu yang jawat mentang jut dan pubut. Wa asyara biqaulihi, dan isyarah yang musannif baginya waktu jawat dengan kata musannif wa fil jawazi ila ghurubi syamsi. Ya, jadi pada waktu jawat hingga terbenam matahari. Jadi waktu harus tak pubut hingga terbenam matahari. Atas nama segala miluk mataura yang waktu asar mentang. Maka itanya yang telat tawai blang, telat tawai igli, segala iluk mataura, segala maghrib mentang na sembahyang asar. Baik tak petrip boleh. Baik dia menan telat tawai alah. Ham numpuk sembahyang li padahal waktu asar ko jam mentang. Na setengah jam tu baru azan maghrib. Itanya hang ada sembahyang li. Tak anggap berarti kabeh hotel. Makanya payah tak pubutoi, artinya payah tak pegah-pegah bak urang. Supaya baik gak anggap li sebahagian orang kampung. Saya kagak iblang igli telak baju kagak mendalai-lalai pipi rukak dah. Pre azan maghrib padahal mia ke semayang kabeh semayang leboh tu. Hang ketem semayang gak anggap bahawa hanya katelat. Maka waktu jawat menteng jut tak pubut semayang asar nyan ila ghurubi syamsi, sampai jiluk mataura. Selama golam jiluk mataura menteng jut tak pubut semayang. Nampak? Yang penting. Tak baik tanya kadang-kadang urang telak gua iblang, gua iblang. Low battery. Please charge. Mampu nang gua iblang kau mentang nasa kau jai mentang. Kau cukup jai waktu asar mentang. Karena ini maghrib iaitu poh 60 sama yang salah. Poh 60. Musuh kedi setengah 7 mentang je tak pubut semayang sah. Nah waktu 10 minit tu habis semayang wabah tu. Tapi urang hang teng semayang li. Melalai-lalai sehingga ke mana-mana giak qada semayang sah bak waktu maghrib. Nyan urang model lagi nyan dosa besar. Nyan dosa raya nya. Katanya sengaja tak pedubit semayang sah kedih bak waktu maghrib. Bah ku qada mentang. Padahal waktu asar mentang na. Hang gejak umon na juga mana-mana bupagah giak semayang. Padahal waktu cukup le mentang. Nyo adalah kesilapan ataupun mungkin kesalah anggapan sebahagian masyarakat membiarkan untuk lebih giak qada bak waktu maghrib. Padahal waktu asar mentang na.
Ya, nyan dos hari tanya tak pedubit semayang di luar Low di luar battery. wate. Please charge. Kemudian warabi bermula yang keput wate asar waktu jawab bila kiraha wate harus tapi golam makruh. Dahnya wahwa min masirid dhillil mislaini ila asfari. Bermula dianya itu sabit daripada jadilah bayang-bayang dua misil hingga ke kuning-kuningan. Jadi bayang daripada dua misil hingga kepada ke kuning-kuningan matahari belah pihak barat kan. Nya itanya mentang harus yang terpubutnya dan hana makruh. Kemudian pula yang kelima yang terakhir waktu tahrimnya wate harim. Keban wate tahrim wate asar wahwa ta'khiruha ila ayyabqa minal waqti ma la yasauha. Yaitu mentakhirkannya solat asar hingga bahwa kekal ia daripada wate oleh sebuah orang yang tidak meluasi ia akannya solat asar. Nyan adalah wate tahrim. Artinya getanyo tabiarkan semayang getanyo sehingga tapubut bak sabah wate yang dengan tapubut semayangnya hanji pelat semayang. Low battery. Oh, hanji pelat Please semayang. charge. Ukuran 2 buah rakaat semayang kai tamang wate lain. Kai tamang wate maghrib. Yang gekeun wate tahrim. Semayang tetap semayang asar, tapi harim. Artinya dosa kita. Karena tapubut bak sabah wate yang bak watenya hanli ipulat sekurang-kurang semayang asar kita. Mopop. Nah, yang gekeun semayang wate tahrim. Yang kemudian kaji naik lentik tak lanjutlah hukum. Ya, wallahu alam. Ke bang pun nak kena tanya tentang masalah sembahyang. Yang bergerak sembahyang ni. Ya, sembahyang ni bergerak tahan. Ya, bergerak tahan. Karena sembahyang ni termasuk adalah a'zamul arkanul Islam. Sebesar-besar seraya-raya rukun Islam sembahyang. Ba'da syahadatain. Le dua kalimah syahadat langsung sembahyang, ya kan? Ya, langsung sembahyang tiura semalam. Low battery. Please charge. Dia a'zamul arkanil Islam adalah as-salah. Kemudian pegah li Al-Habib Umar bin Hafid Power off. as-salatul Assalamualaikum gure, kami baterai mi gure. Pamati. jadi sembahyang limang bahotenyo termasuk yang pegah li Habib Umar bin Hafid adalah silatun bainana wa baina rabbina al-haqqi. Nah, itu penyambung antara katanya dan di antara Tuhan katanya. Ya, yang sembahyang. Kemudian beliau juga menegaskan adalah as-salatunya, as-salatul mafrudatu karra'si lil ajsami. Saban lagi ule bak tubuh badan katanya. Jadi mia urang hana sembahyang lagi na badan tapi hana ule. Kebahi. Jita mudip, mesti badan na ule hana jita mudip. Nyo bagaikan sembahyang limang bohote menang ke ahli Habib Umar. Habib Umar bin Hafiz. As-salatul mafrudah nyan karra'si lil ajsami. Saban lagi ule bak tubuh badan jasad katanya. Ya, ule bak tubuh badan jasad kita. Maka so mentang yang hanting sembayang lagi urang yang na badan, yang na tubuh tapi hana ule. Ya, maka baik dah pergi tengok hayu dah tengok. Hayu dah ilung rumah penghasilan mono, penghasilan lagi je usaha lancar ulahnya mono, usaha je mundi. Perumoh mtamah juju, anak mtamah juju. Ya, tapi semayang hana tak pergi kabereh lah. Tidak. Ya, itu bagaikan manusia-manusia yang hidup tanpa kepala. Ya, makanya juga tak semayang. Ya, mana nyan bahkan ini awaluma yus'alu yaumal qiyamah. Ya, awal-awal barang yang ditanya pada hari kiamat as-salat semayang. Ya, maka mia semayang kabereh insyaallah baru lain-lain. Tapi mia semayang hana bereh maka yang lain-lain kagak. Gak bau no. Ya, apa hidup tu. Ya, manan maka semayang baik tinggal, semayang baik dua, pat menteng tanyo, pu menteng tapubut, yang semayang limang bawah teh, nyo baik tagai-tagai untuk tinggal. Ya, manan termasuk iaitu mihana salah pun Abdullah ni Abbas Abdullah bin Abbas bu. Ya, yang kepesan li Rasulullah yang gak akui liganya bahwa lon sabi-sabi kepesan li Rasulullah baik tinggal-tinggal semayang. Nah, maka Rasulullah termasuk sering berpesan baik tinggal semayang. Nah, dan Nabi Nagure Ziro almarhum nyen habis si kepesan baik tinggal-tinggal semayang. Ya, bahkan orang lain yang pegah-pegah haba bawa tanya sehingga hikayah bahwa gure kamu yang kepesan mbak gonya baik tinggal-tinggal semayang sangat membekas bah. Nah, dari tanya menancit menyana orang laki wasiatnya tak pesan. Nabi wasiat gelun baju, Nabi nasihat gelun. Ya, tak pegah baik tinggal-tinggal semayang. Ya, pat menteng tadu, ho menteng tajak, pu menteng tapubut.
yang semayang baik tinggai. Ya, jadi lagi. Nyan nasihat yang sangat utama. Wallahu a'lam bishawab. Kajit ya, kamu meduk tiap ada 15 minit tu. Kajit selawat dulu. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam. Silakan urungnya kena tanya jut 15 menit tu. Baik dua orang bro. Silakan urungnya yang kadang yang kena tanya. Silakan yang ingin bertanya silakan. Nah, silakan buka mic laju yang kena tanya. Mia typing pijit dan tuan cikalan. Yang hana trip setengah 8 15 minit sekali. Ya, mana jauh belang dia. Nak jauh belang. Silakan. Assalamualaikum Gure. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad. Nah, baca pertanyaannya tentang tanah wakaf. Jadi tanah wakaf gejuk ke Balen untuk Pedang Dayah. Kemudian dayahnya hana jadi tudung. Ka ke pegot ke belang, ka ke jauh belang lampunya. Perkriban caranya. Ya. Ya, jadi mana tunggu poyang kan? Ya, masalah wakafnya payah tak kala nilai syarat-syarat wakaf. Sebab tu hana syarat kah hana sah wakaf. Maksud ke di wakaf. Ya, wakaf tanah untuk dayah, untuk balai. Nyan payah na balai le, payah na dayah ile. Ya, lu wakaf tanah untuk dayah. Dayah dan nanti hana sah wakaf karena dayah gelom ni. Munansi wakaf tanah untuk balai. Balai hana, berarti hana sah wakaf karena itanya waduh sah wakaf iaitu berken yang kasat si wakifnya kesal pun. Maka yang benar artinya baik mungkate. Ya, dia punya mungkate akhir hana mendaleh kan? Ya, hana mendaleh mungkate akhir. Lagi tawakaf ke sirah urang. Tu urangnya duduk akan mati hana mendaleh. Ya, dan tu kembali kepada iaitu si ahli memang si wakif mentana ataupun ahli waris yang wakif pun. Menyambung kata awal hanya mesti lagi contoh dayah golomna balai golomna kada wakah ke dayah ke balai hana sah wakah berarti nyanci dari phone ke kamu kata berarti ya jadi oleh karenanya payah tak kala mupah ya di mesti wakah ke dayah di buna dayah ile wakah ke balai buna balai ile baru dah wakah ya yang mana yang kalung pahami tunggu payah tentang masalahnya kecuali ja'li menyata jadikan contoh mana tanahnya tak jadikan untuk masjid, untuk pudang masjid kena. Tak jadikan untuk pudang masjid. Tak jadikan masjid, tanahnya tak jadikan masjidnya lain. Ya, wakaf tanah tak jadikan ke masjid. Ya, yang lain walaupun hana masjid. Apa? Tapi punya wakaf ke masjid, wakaf ke dayah, wakaf ke balai semua. Nyan payah na balai ile, payah na masjid ile, payah na pesantren ile. Ya, karena menghantar mungkate awal hana sah wakaf. Ya, lagi tawakah ke urang yang hana. Lu wakah ke kesimpulan ulah urang yang tan. Ya, jadilah ni. Ya, dayah. Tiba? Dayah kan. Boleh nyempul jadi dayah kalian kata deng dayah ka beut mia cukup ramai kau urang kampung kana beut malam-malam. Jadi karena tempat kedai wakaf tu nyo menan nyo tanah samping nyo empat lunjuk empat pedang balik kedai ngajet ngan nampak tempat temu beut. Tahu-tahu duduk ka mati dayahnya numban ka mati dayah ka ke pegot ke tanah belang ke jauh belang di tengku. Orang ka meninggal di tengkuan ka tanahnya ka reka ne kalau kiban caranya. Nyan payah tak berupanya haji lagi. Ya, jadi memang na dayah nu pegah ku wakaf li urang untuk pedang dayah, maka nyan adalah kasat si wakifnya payah tak tunai. Ya, payah tak tunai kasat si wakif. Keban kasat wakif zaman tu iaitu dayah kana kemudian wakaf tanah sekret itu di sampingnya untuk perluasan itu untuk pedang dayah. Maka nyan wajib untuk pedang. Wajib untuk pedang dah, untuk pedang dayah. Man dayah ka mati, hai tugah katanya.
Tapi yang kendaya dayah yang wakafnya adalah yang kan milik tengkunya, kan milik Allah nya. Cuma kelola sagai tengkunya. Di saat hana tengkunya nah tengku lain. Kadang mesti keturunan goyang, kadang hana geken untuk keturunan goyang. Mam yang nageken untuk keturunan goyang kake berlanjut juga keturunan. Tapi yang hana geken di saat goyang hana dan urang yang yang keturunan goyang hana mampu, nyan adalah kelola oleh urang lain. Ya, kelola oleh urang. Ya, maka hinan hak hinan. Lagi badan wakafnya kelola tanya. So, minta sira gure untuk puduk pada tempatnya untuk mangat berjalan keberlangsungan iaitu proses belajar mengajar kembali. Hanjit tak biarkan mati hanjit. Ya, kata tanah yang kata wakafnya milik Allah. Ya, di saat urang pimpinan hanali, maka kebam pun tak biarkan mati hanjit. Ya, maka nyan adalah payahna genantau. Ya, payahna genantau. Hanjir ya warisi, nyem bahaya. Dia warisi karena gepikir makanya tanya kan nyan tanah wakafnya bujelah jadi benar surat bermutulih supaya anak katanya ente baik dianggap nyan warisan daripada tanya wata tungku dayah atau tungku pimpinan. Ente kagak warisi le anak nyan hanjir warisi. Iji tanah wakafnya hana la yuba, la yuhab, la yurah sedih. Tidak boleh diwarisi. Ya, apalagi ya pula. Maka oleh karenanya nyoy tanyo kan betapa jelas bergegak hanya. Ya, tugas tanyo tokoh-tokoh masyarakat yang memang dayahnya kamati minta gure lain untuk puduk pada tempatnya peken ngatna sekolola ngat aktif kembali iaitu dayahnya. Ini memang adalah yang atau wakaf. Jadi lagi nya. Itu dah cak pulang. Anjir cak pulang. Tanah wakaf tidak boleh tarik pulang. Jadi tanah wakafnya tidak boleh tarik balik. Ya, anjir tarik balik. Memang tawakaf kan mungkate akhir. Mungkate akhir kembali waktu tu. Nyana surah lang kitab Fathul Muin. Mungkate akhir nyan tu memang goknya hanali kembali waktu. Urang yang wakaf hanali kembali untuk anak keturunan yang fakir. Yang fakir yang anak keturunan goknya yang fakir. Ahli waris goknya yang fakir. Mau kan? Ya, keluarga goknya yang fakir untuk kembali. Mungkate akhir. Cocok salih tajuk hukum masjid. Hanji alih haji muno makaji kan syarat wakaf muno. Syarat wakaf yang utubianya ada diikutkan lagi kasat si wakif. Wakif pun urang wakaf ke wakaf, ke dayah kan, ke pesantren kan. Hanji alih ke masjid, hanji alih ke menasah. Menancit atau masjid, hanji alih ke dayah. Nah, jadi kiban kasat si wakif, maksud wakaf tanah belang, hanji tak pegat tanah sawit inan. Hanji tak pegat tokoh inan. Jadi kiban yang kasat si wakif laginya tak jalankan. Masalah lepeng radih, lepeng radno hana mau tahu. Keban yang kasat si wakil jamun watai wakaf, nyan laganya payah tak berjalankan sampai kiamat dunia. Kecuali terjadi sabuh kemudaratan. Nyan baru untuk lain cerita. Ya, nyan tanah bunuh yang tuan pegah ke wakaf ke daya, hanjit le tarik pulang. Kecuali wakaf ke urang. Ya, wakaf ke tengkunya nyan tu. Jadi long wakaf tanah ke tengku pulan. Dudo hana geken dan kepada keturunan goyan hana geken lagi yan. Cuma ke tengku pulan geken. Nyan pati geken mungkate akhir. Di saat goknyan hanali, nyan untuk hasil tanah wakafnya, nyan kembali kepada keluarga urang yang wakaf yang fakir ataupun yang miskin. Ya, yang mana nanti nyan bak surah mungkate akhir. Ya, kakak kamu Ya, kakak. Gimana? Get. Ya, silakan si Rotu mentang mina perayaan. Sebabnya rencana nak jauh belang saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Izin bertanya gurekannya tentang mengenai dalam sembahyang. Hise tanya dalam sembahyang hana tak lakukan tomak ninah kiban sembahyang tanya nyan gure nyan mantang gure. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi tentang masalah dalam solat tidak mengerjakan tumak ninahnya kiban. Maka jawabannya adalah tumak ninahnya ho tak golongkan. Karena dalam solat kenal macam na wajib, na sunat, abu'at, na sunat hayah. Rukun nyan wajib, labu damen atau hanjihan, nya rukun. Rukun semayang. Ya, yang kedua sunat abu'at. Ya, terkedi tua ataupun sengaja tak tinggal sunat akan tahu dengan sujud sawi. Yang kelima sunat hayah, tua ataupun sengaja tinggal hana sunat akan tahu dengan sujud sawi. Maka nyo leh macamnya harus tak pahami. Jino tak ile yang teh yang jik rukun semayang.
Makna rukun sembahyang ma yatawaqqafu alaihi sihhatu syai' ma yatawaqqafu alaihi sihhatu ma yatawaqqafu alaihi sihhatu syai' wa kana juz'an minhu. Jadi sesuatu yang terhenti sah tapi dia ada di dalamnya. Yang gekeun dengan rukun. Ya, yang gekeun dengan rukun. Contoh lagi berdiri betul, rukuk i'tidal baca suratul Fatihah. Maka dalam hal rukun sembahyangnya nyan menyehidih dalam kitab Matan Takrib na 18 boh. Kiban mana 18 boh inan? Termasuk tumak ninah yang satu persatu disebutkan inan. Dah tumak ninah yang wajib bak put boh tempat. Tumak ninah bak rukuk, tumak ninah bak i'tidal, tumak ninah bak sujud, tumak ninah bak du antara dua sujud. Nyan put boh tumak ninah nyan wajib untuk utanya lakukan. Maka nyan dianggap sebagai rukun sembahyang yang pegah 18 ataupun 17. Nah, rukun sembahyang yang menan tumak ninahnya kategori rukun sembahyang. Maya tekedi hana tapubut tumak ninah maka katanya hansah sembahyang. Kata boleh? Ka teman maya tekedi katanya hana tadang tumak ninahnya rukun. Pecit tadang bak pendapat rukun sembahyang lebelah boh. Jadi hana ruh tumak ninah yang kiban. Maka maya tekedi katanya tadang bak pendapat rukun sembahyang lebelah boh hana ruh tumak ninah maka tumak ninah tersebut merupakan syarat pada rukun. Ya, kalau ilam, mau hana terpegang ke rukun, hana masalah. Ya terpegang lebelah boh rukun sembahyang. Yang lagi tengok apa-apa kena. Ya, rukun sembahyang lebelah boh. Tapi tumak ninah bak rukun, bak i'tidal, bak sujud dan bak du antara dua sujud itu merupakan syaratnya. Kiban makna syarat rukuk benar tumak ninah, syarat i'tidal benar tumak ninah, syarat du antara dua sujud benar tumak ninah, syarat sujud benar tumak ninah. Menyahana tumak ninah pasti hana sah sujud, hana sah rukuk, hana sah du antara dua sujud, hana sah i'tidal. Nampak? Jadi otomatis cok kesimpulan tumak ninahnya adalah kewajiban yang wajib untuk pelaku leitayung dalam solat. Baik tadang bak pendapat yang pegahnya rukun atau bak pendapat yang pegahnya kan rukun tapi masuk dalam syarat. Jadi dua-duanya kewajiban. Nampak kan? Bak pendapat rukun wajib pubut, bak pendapat syarat wajib pubut cid. Tekedi hana tak pubut tumak ninah, bak put bawah tempatnya maka itayung hana sah sembahyang. Cuma itayung leureng kiban yang gekeun tumak ninah. Makna tumak ninahnya adalah berhenti sejenak. Ya, walaupun hana tak baca tapu kadar iaitu subhanallah walaupun hana tak baca. Contoh tada rukuk mana Allahu akbar ya nasiat sami Allahu liman hamidah walaupun hana tak baca subhanallahil azim wa bihamdi hana mendaleh. Intinya kita yo benar tumak ninah benar berhenti sebentar gerakan kita yo. Baik lagi manuk coh padi, baik lagi bolai pancet bolai pancet hana piuh siat. Nya benar siat Allahu akbar sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Kaji walaupun sebentar kadar subhanallah. Nah, jadi lagi yang tentang masalah tumak ninah. Ya, menan. Wallahu a'lam bishawab. Get menan mudah-mudahan jadi manfaat ku yang kali kita yang sampaikan. Keban ku hijrah nak kamu ya keban. Alhamdulillah. Get. Alhamdulillah gure. Get. Ya, get menan sama-sama talakaidin. Tamlaki ba Allah bujurah mandung dunia kita bubut segala kebaikan. Baik tua kadang na rakan-rakan dan sahabat yang ingin untuk berwakaf tungku poyan ya yang ingin berwakaf mbak dayah daya 4 necok nomor untuk pembebasan lahan ya wakaf ya baik lagi benar bi baik wakaf tarik balik ya wakaf kaji ke milik Allah ya insyaallah kan. Jadi yang ingin silahkan najid berwakaf untuk simeter siapa 85,000 simeter. Kemudian mbak dayah katanya na tak terima santri baru khusus yang yatim gratis mandung, gratis makan, gratis minum, gratis jajan 10.000 per hari. Kemudian perlengkapan kitab kita bantu, kemudian pakaian situn warga kita belau. Insyaallah yang nana nekmit jid ni ajuk pada hari. Ya insyaallah ya. Ya get. Ya Allah. Gak terima kasih tungku Syekh bin dalam masyaallah ya. Ana tekalan mudah-mudahan berkah selalu pada katanya dan melake tapubut segala kebaikan, tapubut segala tapujuh segala keburukan. Kemudian yang sakit-sakit mudah-mudahan Allah beri kesembuhan, Allah angkat segala penyakitnya, yang sempit rezeki mudah-mudahan Allah mudahkan rezeki yang halal dan thayyibah, yang golongan jodoh, golongan keturunan mudah-mudahan mudahkan jodoh dan keturunannya yang solih dan yang solihah. Kemudian yang golong kabul hajat, kabulkan hajat-hajat kami segera. Yang golong lunas hutang, lunaskan hutang-hutang kami segera. Yang sedang ditimpa musibah, berikanlah yaitu kesabaran dan ketabahan dan ganti segala sesuatu yang telah hilang dengan sesuatu yang lebih baik di masa-masa yang akan datang. Amin ya rabbal alamin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Kat lentu ala kaidin dayah tayo di Gampong Payarhat Pusangan Biru ni, dayah Munawartul Ulum. Kat lentu ala kaidin. Wassalamualaikum